Kasabay kan pagbulos kan uran, nagbulos man ang pagkamot kasubagong aga. Pagkamot ini sa kapalibutan kan ginatos na nagpartisipar sa ikaanom na lakad takbo tanim kahoy para sa Puso 2012. Halal sa Peñaranda Park, day naging ulang ang uran sa mga partisipantes na nagdalagan at sinaglakaw pasiring sa Linyon Hill para magtanumin kahoy. Pinartisiparan ang aktibidad kan mga estudyante man iba-ibang sektor asin mga empleyados kan gobyerno. Ang estudyante na si Swain aram ang importansya kan pagtanumin kahoy kaya day nanggan nagpaore maski mauran kasubagong aga. Makakatulong to para sa climate change at para walang masyadong mabaha, tas malinis na hangin. Mga puninara asin mahoganian kadaklan sa mga pigtanom. Laom kan gobyerno lokal magtalubo ang mga pananom na ini, urug pang basugman ini sa pagkamot, huli sa espesyal anal daw kan pagtanom. And ito bilang pagtulong sa programa natin tungkol sa environment. Bakod sa napangangataman sa kapalibutan ang pigpupromotir sa aktibidad, kundi ang pangangataman man sa salud. So I encourage everyone to participate and make this a yearly event, not only for the araw ng mga puso, but for our environment. Ikanom na taon na ang aktibidad din na nagpuon kan 2006 matapos ang paglamasa kan bagyong Riming. Ang mga darakulang punin kahoy na yaon diglisiring kay ni, produkto na kan mga nainot na lakad tanim, patunay sa na matrayumfo ang programa. Ang punin kahoy arog kani dakulan may tatabang para sa balansing kapalibutan, kung kaya ugali unang gad na magtanom ng kahoy para sa satuyang kapalibutan. Jose Carretero, Patrol kan Pilipino. Masunod na tindahanin buras binagsa ngunyan na Valentine's. 60,000 pesos na kwarta na lalay sa sanganin ng freight asin manirimitan sa Daet Camarines Norte. Para sintes sa subot ng hugot na gwardya asin kan ilusyon kay ni negatibo ang resulta. Ini asin iba